Sto crescendo nu bello cardillo, quanta cosa che l'aggia imparà. A dire da chi sta da chi l'imbasciata. E vecchiani qui stanno venendo a pigliare. E sento, rint'all'aria, 'ncopp' 'o viento, alluccano, strillano, Io no! Io no! E me vonno accidere. Ma io nun aggio fatto niente. Fuste tu ca me diciste ca me vulive bene, ca nun putive campà senza 'e me. Ammore mio, core mio, vita mia, quanta fessaria! E tu, mammà, nun me sapive tenè n'atu ppoco cu tico, no? Tutta pe mezza toja. Quann'io ero piccerella, tu me pazziave cu pupate e pupatelle. Me vestive comm'a na riggina, vesta arrecamata, recchino r'oro, sciure 'int' 'e capille. Mamma, ma pecché me mettive 'e sciure 'int' 'e capille, quanno 'o ssapive già che 'o destino mio steva scritto 'ncopp' a na fetente 'e carta? Io sono la figlia del conte di Carrafa, però so' l'urdema, l'urdema 'e sette figlie. E 'a legge accussì dice, tutto primma e niente all'ato. E pe legge m'aggio avuta fa monaca. No pe vocazione, no, pe legge. Sta ccà dinto e accussì ha 'itto Monsignore. Jesce fora, Janà! Jesce fora! E mica ne ti so' arrivata? Tutto pe me se fa sta festa. E un momento! M'aggia accuncià nu poco 'e capille. Quanno venettero a me piglià, pe me nchiudere dint' 'o cunvento, io nun tenevo manco 15 anne, ma pe tato ero già vecchia. E tu, tu nun diciste manco na parola, tenive 'a capa 'nterra, ll'uocchie acalate e nun diciste niente, niente! Io chiagnevo e chiammavo mamma, mamma mia. Ma songh'io 'a mamma toja. Me dicette 'a madre superiora badessa. E chesta te so' sora e chesta è 'a casa toja. Ce stanno cose Ca nui femmene sapimmo già comme vanno a fernì e sapimmo ca nun putimmo fà niente p' 'e cagnà e vedimmo 'e succedere e facimmo cu 'a capa accussì. Quanno passavo pe mmiez' 'o chiostro, annascusa aret'a nu cetrangolo, ce stive tu, Michele, 'o ciardiniere d' 'o cunvento. 'O nipote d' 'a badessa. Me faceva sunà ll'aruocchio, me cuffiava, me diceva 'e parole doce. E lassame sta, nun 'o vi' che aggio pigliato 'e vute? E tu ririve, te mettive a rirere, forte, forte, sempe cchiù forte, e te mettive a cantà, Sto criscenno nu bellu cardillo, quanta cose che l'aggia 'mparà. Ll'ati mmonache, 'e ssore meje, sapevano tutte cose, ma nun dicevano niente, acalavano 'a capa e fujevano. Janà, muovete, jesce fora 'a lloco dinto! Jesce fora! Eh, aggio ditto nun me mettere! E, e mi devo mettere un vestito buono, si no nun me nce vengo 'a festa. Io nun tenevo manco 15 anne e tu ire n'ommo fatto. Io nun sapevo manco comme se dà nu vaso. E tu m'ancatastaste sotto 'o cetrangolo e me faciste chesto, chella e Mariastella. Affacciata 'a fenesta ce steva 'a madre superiora badessa. Io vedevo a essa e essa vedeva a me. Teneva 'a faccia comm'a na preta. Ma dicette che nun era vero niente. Niente! Te stai sunnanno 'e chiannele e cheste so' fantasie 'e creatura, a cheste so' fessarie, cheste so' cose 'a rirere. E ce stanno femmene ca nun vonno fa' cu 'a capa accussì. Femmene ca nun se fermano annanz' 'o destino e alluccano, strillano, mozzecano, girano e votano e cagnano 'o destino. E accussì me so' spugliata 'a monaca e me so' vestuta 'a janara. Mo tengo n'ata mamma e ati ssore. Mo m'aggio 'mparato buono, mammà. Mo nun chiagno cchiù quanno 'a gente me sputa 'nfaccia. E tu, cardillo mio, che stive facenno 'int' 'o cunvento? Vulive sulo canta', pognere e rirere. E io nun t' 'o putevo permettere. Miche', ma tu veramente te crerive ca io nun te truvavo? Aveva ragione 'a mamma Janarona. Nu rito 'e evera torcamara dint' 'o vino, unu surzo sbatte 'nterra, strapetea ll'uocchie e caccia 'a scumma p' 'a vocca. Janà te puo' movere, fa ambress, jesce o trasimmo nuje. E aggio ditto nu mumento, si no veramente la jastemmo. E e m'aggia mettere na nocca int' 'e capille, nu poco 'e janco e russo 'nfaccia, si no comme me presento annanz' 'a folla. M'arraccumanno, Michè, mo che te veneno a piglià e te portano fora, nun fa sta brutta faccia 'e muorto. O ssaccio ca si muorto, ma quanno vene 'a madre superiora badessa e te vede accussì, fattella na resata, Michè, rire, pecché cheste so' cose 'a rirere. Sto criscenno nu bellu cardillo, quanta cose che l'aggia 'mparà. Eccomi, sto venendo. Ora l'ammo fatta trasì! Chesta è 'a casa 'e Santo Jasso! Santo Jasso e Santo Simione! Chesta è 'a casa d' 'o Signore! Tuono l'ammo fatta rassa! Chesta è 'a casa 'e Santo Jasso! Santo Jasso e Santo Simione! Chesta è 'a casa d' 'o Signore! Voje, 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 Marrantonio! Voje, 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 Marrantonio! Voje, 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 Marrantonio! Voje, voje! Voje, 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 Marrantonio! Voje, Marrantonio! Pure ll'ombre fatta rassa. Chesta è 'a casa 'e Santo Jasso. Santo Jasso e Santo Simione. Chesta è 'a casa d' 'o Signore. Faccia 'e morte che tiene 'mmano! Gamba fatta a ras. Questa è casa di Santo Jas. Santo Jas e Santo Simeone. Questa è la casa del Signore. Olivi, Scirpia. Avete ragione! Son io, Ianara! Son io malamente! Tutto quanto! Tutto quanto e voi siete venuti a me! Chiagnendo! Priando! E talmente buone, eh? Anna Così! Faccio bocca! E così ti chiamava Ai Daniello, figlio di Caterina! Quando mi portaste ero mezzo morto! Perché parraccia li rimanata coppa pure a bascia! Ma mamma ci rivinto che era caduta coppa merinoscia! Poi vivo, per mezza noia! Ma non cammina più, per mezza noia! Dai, eh! Io era, io era, ma io sono morta e quando si è asciutto bene e vengo ferrata la ripeto da me. E chi brutta ne va morti. E durante, vince! E quando pure, oggi faccio scendere la prega e a banda! L'ha fatta passare una le panza. Sì, sì, ma mi sono mia! Ma sono mia, Ianara! Sono mia! Amaramente! Aloisio De Carrafa capta in fragrantia sceleris negromantiae propter maleficis artibus adeptis testibus constatatur sabbam cum demonium praticatum esse ac obscurum simulacrum veneretur. Quod dicis in exculpationem tuam? Pure voi, monsignor, pure voi, che tenitore argento in coppa e dita, ad aspetta chi sa muore fame. Pure voi, siete venuti a me per un suono. Non lasciala sentire! Non è bugiarda! Blasfemia! Questa è un diavolo che parla! Eros tum demonium turpia verba vomit! Exercitatum imperium justitiae Domini, ac sanctae Romanae Ecclesiae. Aloisia de Carrafa, damnata essa suram esse in loco ignibus. Facite ancora ccà? Nun 'o vedite? 'O lupo è muorto e 'a pecora è addeventata lupo. Jatevenne 'e case voste, jate a mangià dint' 'a manna, cu 'a capa dint' 'o sacco comm' a tanta scarafune nire. Scarafune nire. Scarafune nire di che parte? No!